Muli na namang naghatid ng saya ang ating mahal na gobernadora, Rhodora Dodod Cadiao, sa mga sakada sa Negros Occidental. Ito ay sa pamamagitan ng pamimigay ng litson bilang pamasko at napagsasaluhan nila sa walong hasyenda na pinagtatrabahuan ng mga sakada. Thank you gid, Governor Cadiao, sa imo pag-order sa mga lechons para sa mga tawo mo man diri sa Negros. Madamo gid nga salamat kag bilib gid ko sa imo nga pan, nga kausa nga every Christmas wala gid palyar nga sige mo tagaan ang mga tinawo mo sa mga pumuluyo mo sang Antique nga makatilaw man sila lechon kon December, kon Christmas. Merry Christmas, Governor. Thank you. Ito ay munting regalo para sa mga masisipag na sakada na maaga pa lang ay gising na upang magtrabaho para may maipadala sa kanilang pamilya. Kaya naman, taos-pusong pasasalamat nila at pagbati sa ating gobernadora dahil sa mga naitulong niya at syempre dahil sa litson na ibinigay niya para sa kanila. Merry Christmas, Gob! Salamat sa tanan nga imo nga bulig, sa tanan nga imo nga bulong. Duro gid ginpaayad mo sa amon nga bulong sa tanan nga lawas namon. Gob, salamat gid. Merry Christmas, Happy New Year. Gob, Merry Christmas, Happy New Year. Kay bal-an mo lang, Gob, ang amon obra di para sa amon pamilya. Suhol kami sa amon obra para may dara kami pauli. Dyan ang mga kabudlay, para may dara na kami nga amon nga manggad para makabulig sa amon pamilya, mapakaon sa mga bata namon. Sa tanan nga, Gob, sa imo nga gintugro nga bulong, duro gid nga salamat. Kag para pang namon ang nagbulig sa amon kalawasan. Kay kon waay mo bulong, waay mo lisensya, mga vitamin. Amo ni nga obra kay para yan. Merry Christmas, Gob. Salamat. Sa ngaran kang sakada nga halin sa Antique, nagapasalamat gid kami. Kag sa amon pinalangga nga gobernador, si Governor Rhodora Dodod Cadiao, nga nagaulikid bilang ginikanan kang Antique sa mga nagapangayaw nga sakada ridya sa Negros Occidental. Sa liwat, palangga kanamon, Governor, kag kabay nga magpadayon ang pag-atipan sa mga Antiqueño nga nagapangayaw ridya sa Negros. Sa ngaran liwat kang sakada, Merry Christmas and Happy New Year! Mayad nga aga. In behalf kang amon mga sinakpan nga dya, nga taga-Antique, mga Antiqueño kami. Nagapasalamat gid kami sa amon gobernadora kang Antique sa pagtugro na kang mayad nga panurukan bala kanamun nga mga sakada. Gani nga dya tanan, paagi kanakun, paagi sa tanan-tanan nga membro kang mga sakada, nagapasalamat kami kay Governor Rhodora Cadiao sa pagpalangga na gid kanamun. Gani, in behalf kanamun tanan-tanan, ginatamyaw gid namun si Governor nga Merry Christmas and a Happy New Year! Ako si Roberto Bado, nga taga-Sibalom, Antique. Gani, nagapasalamat ako kay Gob, nga ang pagkadara na namun nga nami-nami gid nga ginbuligan na kami, kag ilabi na gid sa amun kontraktor nga nami ang ana nga pagdara kanamun. Kag duro gid nga salamat. Merry Christmas! Duro gid, Gob, nga salamat sa imo nga lechon nga ginpadara rugya. Ako si Sandy Blasi, nga rugya sa Hacienda Murcia, Uyas, Guabo. Thank you gid, Gob, sa among lechon. Kulang pa namun. Salamat gid, thank you gid. Merry Christmas. Happy New Year! Salamat, Governor Dodod Cadiao. Palangga ka gid namun. Merry Christmas! Salamat sa pagbisita kanamun dya sa Negros. Wara mo gid kami ginapabay-an. Duro gid nga salamat sa gintugro nyo kanamun nga pabor sa tawo. Thank you, Gob. Duro gid nga salamat. Palangga ko gihapon. Walang papantay sa kaligayahang maibibigay sa ating gobernadora ng mga ngiti at saya sa inyong mukha, na tanda ng kanyang pagmamahal at pagmamalasakit na hindi lamang para sa mga sakada, kundi pati na rin sa ating buong probinsya. Salamat sa lechon! Mabuhay Antique!